Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini bo Kaubru YouTube channel ni dei yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu hanao phai ou. Tini haya boidesi yo tongnai rao no ang kautma souhri mchumo le bo se. Tini chung bangmo sing brouh saoh ni achaimo takhu mkhu no mma-mpha no bera ye, porbasao haya boidesi yo thanng ye chung company wo thanng ye join ye samung tang ou. Tini chung company ma thanngmo ni ortho le tma ba ye chung le company ma thanng mi sing khe, tini mma-mpha no support khe nai, nouhkhong no support khe nai, akhe sasa ni bsa mtoi no palo wa naima ba panda wo, sasa ni nouh brouh mma-mpha takhu mkhu no palo wa naima ba panda wo se, saoh ni achaimo takhu mkhu no yak bera ye haya boidesi yo thanng ye chung company ma tang hing ja ou. Himba bangmo sing brouh le, tini, jan jan ni, nouh brouh no yak bera ye ma thanngmo, paupai ye, company souh ye, samung tang ye tha sing khe, o, ang le chaya baoh ye, kangal gorib ong baoh ye, tini ma chaya ma nung ya baoh ye, ang le ro wo company yo samung tang ma phai mi sei. Hingmo ma le khaphang kroi khe se, choungmo ye maikhouh ya khe se ongpai ye thanng ou. Tini company souh ye samung tang ha sing khe, tini aboro se enjoyment khe ye, tini chálai ye, nunglai ye, buju kroi lachi songha onglai ye, jemon ni photo lalai ye, video hamya hamya upload lai ye, photo hamya hamya upload lai pai ye, chung bodei khe se ongpai thanng ou. Tini mma-mpha ma chaya ma nung ya no rang kho phoih samai ya khe ye, tini mma-mpha le lakai phansai laja ye se bsa mtoi no hoihkhlai ou. Tini bung abo company yo thanng ye kaham khe samung tang ye mai ja sing khe, ang mma-mpha pho samungha de ma chája no, samungha lakai phansai de youh rimaimo lama de tongnai bsa rao ba. Tini ro wo tong ye bogla bogla ong ye tongmo style le, je thing tang pho tang chá nai ba, thanngthou hing se mma-mpha le tini poimaha de tong ha, taumaha de tong ha, abo no straight phaja ye jemon ni hoihkhlai ja ou. Bo se company souh tha sing khe, achaimo takhu mkhu no pho sning ya, mma-mpha no pho sning ya, tini arak nungthao nungnai, cháthao chánai, mamla khathao khanai, tini, ong ya ma poto bai onglai nai, nailai ya ma poto bai nailailai nai khe se onglai ye buju kroi khe ye, tini aboro se enjoyment khe se ongpai ye thanng ou, chini brouh bangmo sing le. Abo dei yo no tini yo chung nai ni ha sing khe deranai pho betha bang ha. Tini chini bru broi rao company yo thanngmo bai, tini benjati bai khe phil ye la ye hoih yagmo rao pho no gbangma tong ha. Adar khebu tini chini bru kla rao phongthou, broi rao phongthou company samung tang ni hing thanngzamo bai nouhpa phaimai ya khe thoinai thanngnai pho no gbangma ong ha. Are bo panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, chungba company yo ba enjoyment khe nai, cháthao nungthao chá nai, tini, sa keha tongthaomo cháthaomo wo gbul sing tha nai hing de company ma thanng. Tini yo chung chounglai nai na, hanao phaiyong rao. Nrao je thing zaga wo tong pho, tini yo je thing company yo nrao tang tong pho, company ya man trek boi samung tang ye tong pho, chung ma phaimo ni ortho le, samung ma tangmo ni ortho le, mma-mpha kangal gorib baoh ye, tini sahkhatungmo manoi mma-mpha pai ye rimai ya baoh ye, nouhkhong no bsa mtoi no choungmo dei khe khemai ya baoh ye se chung le company le ma phai ou. Abo no se chung chounglai na. Enjoyment khe thanng ya chung le aboro le. Mma-mpha tini, nouhkhong wo support khe nai, sak ni janja ni family no support khe nai, hanao phaiyong no nangkhruh naima panda se chung le, benthing yo sleing klái ye yakguma ong sei, company pho yakgu ongmo sei. Abo dei khe ong ye tongmo se chung le chini, choung ye chung thanngmo samung no le chung le choung ya mani khe se bara se tongthao cháthao khe ye, tini ong ya ma samung rao ong grum ye buju kroi khe chung no le chung le khepai thanng ou. Are ba panda wo hanao phaiyong rao, nrao je thing zaga tong pho, nrao no ang saphihmo kautma le ong ya, nrao mchi ye lalai di, nrao no mchi rung nai hing ye ang ma choung ou. Tini ye chung je thing yo tong pho, kau baha, tini yo pal kaham khe chung thalai ye tongnai nang ou. Nrao je thing zaga wo, company yo samung tang pho, join pho tong di, nrao je thing zaga pho samung tang tong di. Are hing pho, cháthao nungthao chá ni thanng mi ya aboro wo le. Enjoyment khe ni thanng mi ya hing ye, nrao janja ni khaphang wo si ye lanaima ba panda wo, takhu mkhu hanao phaiyong ongmo dei, nrao joto no siri phi jam sei, ong sing khe ang bangba lui ya tre, khupor kaham update khe phi nai, nrao joto janja ni mobile wo nrao naisao tong di, tini nouhboi nouhboi ka ye chung, thanng ye awareness khe mai ya pho, zaga wo tong ye YouTube channel dei khe ye, awareness jora wo khe naima khe chung chounglai ye tong ou. Are ba panda wo nrao joto, nai ye tongnai rao uaingsouh ye, nrao aini channel no subscribe khe di, share khe di, like khe di, aini channel no grow khe naima ba panda wo nrao joto no ang request khe phi ou. Are ong mi kautma kaham khna le nai, tini chung, bangmo sing brouh le sinai pho sroh tong ou, si ya pho tong ou, bangmo sing brouh le company thanng ye enjoyment khe tongnai pho tong ou, khe ya pho no gbangma tong ou. Are ba panda wo chini akol no chung sláilai na, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Nung je thing zaga wo tong pho mombati dei khe nung kara tongmai naima, abo no chung samung tanglai na. Tini yo chung enjoyment khe ye, tini benjati no lagrum ye, tini benjati bai ktorlai phainglai khe ye nouh wo ta, bosi bosi kluh thanng pho nang kho poicha kho pho isa mai ya khe ong ye tong ya mani. Tini yo chung le chaya kangal gorib, ma chaya ma nung ya ba panda wo company samung ma tang phai mi se. Mama no chini khaphang wo toing ye chung samung tang ha sing khe, je nung ang choungmo le chung pho success le khe lamai ou hing ye, nrao joto hanao phaiyong takhu mkhu no ma siri phi jam se. Khakchang ha nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.